Vivo en Padilla, Tamaulipas. Hoy hablaremos de la tormenta Alberto. Tocó tierra en Tamaulipas el 19 de junio de 2024. Las autoridades educativas decidieron suspender clases para evitar riesgos y accidentes. Esta tormenta trajo poco viento, lluvias y algunos truenos. Ayer estuve en casa de mis abuelitos para ayudarles a resguardar las macetas. Hemos estado en casa reacomodando, viendo películas, jugando y haciendo tareas. Cuídense mucho y no olviden de estar alertas por la creciente de nuestro hermoso río Purificación. Y de Tamaulipas vengo, soy puro tamaulipeco. Yo no vengo a ver si puedo, sino porque puedo vengo. Donde quiera lavo y plancho y en cualquier chaparro tiendo. Ay, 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 dicen por allá en la playa, los hombres de Tamaulipas siempre mueren en la raya. ¿Puro Tamaulipas se muere? Seguro, seguro que sí. Hola, estoy viviendo un fenómeno natural que es una tormenta tropical que se llama Alberto. Ha estado lloviendo muy frecuentemente desde el día de ayer, entonces pues decidí meterme a mojarme en la lluvia y es muy feliz porque, no sé, me divierto mucho. Mi papá decidió sacar los autos para que se lavaran con el agua de lluvia y así pues ahorrar más agua. Un ratito después de que se fue la lluvia, fuimos a ver algunas calles en Padilla y vimos algunas encharcadas. Según el pronóstico del tiempo, seguirán lluvias estos días. Hasta aquí mi reporte, Joaquín. Ahí vienen los tiempos de agua, ya se está nublando el cielo. Huele a tierrita mojada, está lloviendo a lo lejos, ya le está dando la sombra de las nubes. Soy puro tamaulipeco, de la hacienda del Ribazo, de la hacienda del Ribazo. Soy puro tamaulipeco, la mula que yo sin dueño, tanto y me voy de paso, siempre con aquel empeño, corriendo y haciendo lazo. Así paso yo la tormenta jugando en mi Xbox. Ay, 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 dicen por allá en la playa, los hombres de Tamaulipas siempre mueren en la raya. Si fueras a Tamaulipas, allá por el mes de mayo, allá por el mes de mayo, si fueras a Tamaulipas,
verás a las rancheritas montaditas a caballo. No les vayas a cantar porque todas vienen gallo. Ay, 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 dicen por allá en la playa, los hombres de Tamaulipas siempre mueren en la raya. Cruzaré los montes, los ríos, los valles por irte a encontrar. Salvaría tormentas, ciclones, dragones sin exagerar.